Episode. Tanggapan saya itu kan administrasinya belum jelas, jadi murid-murid tidak terverifikasi ke dalam, sehingga dana kami juga kurang, dana bosnya kurang. Dan kami di sini juga, kami guru honor ada 5 orang. Itu dibagi rata. Tidak, pembayarannya tidak bagi rata, karena saya 223 itu karena saya bersama tema 1 sudah lama mengabdi. Sedangkan yang lain 100 lebih, 150, 180, jadi tidak merata.